Iya, kula kula. Tidak usah tunggu man. Man khom da tung. Kiri mutur wa. Iya ta. Horo doi thuyang na. Salo ke thuna. Salo thuya tong mani. Mo kor jong ma. Kor jong. Koi mas wngkha? Mas kaisa. Wngkha ta, der mas wngkha. Der mas wngkha, wngkha. 2 mas wngkha, wngkha ta. Sab thai san sari. Hai gudi. O swiyo jaga sing ya di. Ani kiri bile. Sab chana tong sa, tong. Chani kiri. Yang chana koti. Sakna yang tang di. Bro. Thiri. Kosok sengan naji. Mose mo kosok tongo. Kosok tongo naji. Ma tungphla ma thwiyan gandi oro. Tungya bele. Hotel no sip si. Bahai no bar manang tong boro. Ang thwiya sinai tong bele. Tungya bele ama. Boro. Sabai. Saichuk sap sabai nya naisiri tor bai mani. Mo 250 ni bisi tongo. Aswk khe thaichuk kotor kotor. Sabai thwngna hwnba? Rajesh song bai je. Rajesh song bai je. Oi, swi Rajesh song bai ja. Ai, Dulal bihik no nukhe ang nukya kho. Ni sai thang la ja. Buku tam bumo. Tam jan sibla. Ang Dulal bihik no nukya kho. Rang man ta khole bo. Facebook ni rang dili habo. Bwsa se. Agin kotorma bile. Ab tubja. Phap phai thang bile. Sabo. Baba nang da. Thu, thu. Dulal ni bihik. Bwswk mwsai man sai man. Je bisma koilik mano. Riyang dang kamo. Yo sango riyang mang khe thike suti lai o da, da dula, da badang, da badang bihi, da dula ni bihi bwkrajwk. Riyang mang soi mano ko. Ai guri ta soi ya de. Guri bo to khe tak tinta riyang an ta chin bana. Thur, thur khara bon jeng thur thur na kok kok. O riyang kri khala bini. Hai, beng no hai sa ang ruma siyang hai channel le. Ama hai chama hana khadan ni. Musu no gandi chama or samai ri chu. Thai kor mun sidi. Thangya tini suti. Miya salja bondo. Kena ke matha kanta. Roibar ke bondo manjo kanta. Sombar jim sonibar jora thaknai jida kare kola moto kore. Tamo. Kunu bo maya, tamo, tamo chakri rok maliya maliya. Chakri? Tamo bwtwi pala ro. Thwi thwi ente se kai, mai mse ase. Mai bo dam lang. Kam kas bo kwrwi chin para kun bo khaijani. Subida bo kwrwi. Bo kwrwi, tamo maya. Bo bai malai nai gina tongo. Abai. Tamo bini mung. Pati pati le hin tongo, buku mas manse. Lagi nan semai sikere. Ma, sok koi ting bai, ting bai. Ha? Bo ting. Pintu pintu kuya. Aku maka tang khaja. Miya hai tang abo. Tang khaja bo malai. Business sa. Chakri ma khana bon. Business bo tamo. Chakri ma khana bon. Nung manai. Abo ate ta hai beton ko abo 16,000 ko. Tamni bagwi bwtwi? Ha? Bwtwi private da? Na. Phwrwngjaknai amo khe. Borok phwrwngjaknai sabo. Holy Cross, Holy Cross. Central sla, abo thangai man thangai sabo. Abon ta. Sabo ta private ta. Ani amo khe thangai man thangai mai ya ta. Private job ta. O, tabuk. Government job man sa. Tabo sorkari ba private man sa bisi. Doro government job man sa. Nang sorkari ma mali ya private. Government job de nang to pura apni job de. Government job phatsa maya. Private man tabo. Eba khe ba contract. Bui hayu 1.5 koti rok man khe chakha. Mail ben circle lo. Boro B.Ed college. Sira boja holi, holi, asa holi ko soda. Tamo swnam. Hector ma naisiri. Tin le 150 rwkhe tei thwngya sanan. Tin chwng chalok chwng rang rw de rwdi. Yong la khe chakri khaikhe. Yong la tamo khaikhe. Secretary, secretary. Uyang sile bo. Tabo nayok bo. Uyang sile. Borok khe sini. Ailes Hospital. Ni ayang thangmani. Ayang silo thangmani. Thangmani. Abon to secretary office. Ang waisa ma exam rikha ang. Ani exam 9 tarikh o, Udaipur o se kwlai o, tu silai. Guruboti biyango. Udaipur. Udaipur, Udaipur. Oke khe bhai, phai kwlai se nokha tang riya sa, ini rok center ri maya. Je, oko do roll number wise do, borok ta dati kagoj joma rikhe na. Ani 21,000, 21,000 bai jeta Udaipur o. Abam je apho, apho, apho khajani si. Nang pho. Area bwswng ati ya. Sab sa ati khne. Ati khna tang kha. Ang mendra. Ko roll number wise si. Je, poila roll number 1 ro. Ka oke sa bupur bai sa. Ang sound do. Tukai number kri da. Je 1 number borok poila rkha. Bini ke 1 number roll do. Borok kai ungko wan khlai bai khe khumpu ya kada bini khlai bai khe. Ah, bo area khlai bai kha ta, je na rong kha. Hingke je last rok hingke bang pathok rok bai khe hajar hajar. Udaipur o se nongni, Udaipur tam chala tongsa. Abilit, abilit khai bini 13,000 rok wngmani pass. Ang khe rinai bini hingke kuwa Mandai o. Mandai o. Mo tamni porikha ba? Officer, officer ni. Sub zonal officer ni. Sub zonal development. Sub zonal development officer ni. Block ni, block ni ta. Koita twlangna seat? 110 ta. 110 ta. Kutki mara. Manglak sing hai. Post por jai ke, note le bai jai ke, por noni post por jai ke. Ek ni man bui go ano, aro kaisa MCQ mang sala. Group o tongo do, aro group o swng rwngo je, ang no pajak se por jai ke. Asa nanglai rok ano paji rok ni ta rok no nakhai sahor di rok ni ang group o tongo ta, ang group o nukjak ta. Ang no pajak se. Ek ni mano. Tang sin pai miya, je phur kagoj joma rwkha, apun pai pai kya, pori da haman por jai ke, por na. Oke khe effect laio. Oke ni khe nugo ang status ja. Oke song liton song jone effect laio. Effect laio so borok khai. Hingke iko khai? Center o sida. Sida. Kong kong khai? Kong kong ang mano. Boro jotono Udaipur o. Kirit Bikram Institute o Udaipur. Udaipur. Agartala o khai bo kwlai baio. Agartala o kwlai bai khe ble. Agartala bango. Agartala khai MBB College, BMC College, Tulsipati Tulsipati School. Tam tama school o kwlai baio. Ang nukmani list nukmani. Ang no release lo hai to ba. Nini aro kaham khe si sijak ya, ang khe kwtal mankha hai phano, ang khe to admit report card ti hwnkhe. Ah, tamo ang nono ang sai ba, bro, okhor gari sai ba. Abo buini status rwmani ang bo, bo rwo. Ang sai ba kaham khe clear khe rw di, nwng bo baya bo bo nwng sa kon sa ya. Tei kwskira abo rw rw di sama do, bini bo rwman mamani. Kiri ano sao. Ka, ano na, nwng khai sachi maya ko, ka nwng khai ma han sing han ka nai ka. Rade? Rai ang ya, sing ko jana kiri da. Photo ko jana kiri da. Ka bai sana ba? Ta kale bosor ekbar phung mungwi chaya khang. Kusing khang sing sa sa. Chaya bla ang sing ta puruno. Uftar khe ekbar chama khe. Ang bo wakhro bisi cha bla ang mo. Ka batam sa. Are boti benderi kwrwi khe. Putula mung to tung mani ang oro. Tama? Mo, mo sar maya. Kami khaita, sab sab. Takari, takari bo rui hai khe dang rui kuru kuru khe paikha. Kang, mo sabi ya, sa chini sabi di. Sabi di abno khaide. Ang borok ba na bo yogani, katungni. Engko kwrwi de ba, patla patla khaijaknai. Tamo hwnwi mano. Sida biyang thaka. Nangya. Randa abu de khanya. Are nangya rade mo punya. Lero. Sabrak di leo da. Bua kwrwi ja. Mo kher khai ma se bwswk kwbangma khai khe. Masi chaya ko kwta. Sama khai nini. Taklai te aswng aswk. Aro khaya tamon se ang. Khanya khanya halai. Tete kang khayam. Khaya khe tang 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 sung aro. Khaya pa bai gem mata. Khaya on tamon. Khaya po. Nang boro nang taklai ang kormani. Yang yang. Taklai bo khai mi ang kai. Bono bo khe tam khai mi sa. School pori kha, chuti maya ba bo. Kha ham ko sana. Saint Paul. Saint Paul. Saint Paul school cham de. Saint Paul ro. ICI bo chumo ta ICI ta bo chumo. Saint Paul ro. Ang phwrwngnai joto no ang mangsi bo. Dalong rok hai mang mangsi bo. Aro bating ang. Chini borok mas bo seri aro. Phwrwngnai teacher rok. TBC, TBC bo pori, TBC bo phwrwngnai aro CBC bo phwrwngnai hwnkhe. Ang board ar kable. Saint Paul ro. Amo mo kothin tong. Jon ji dike CB ko CBC. Pass ni pura number tong. Number lai. Ni kota kafe pura sa. Middle tong pass khe ang thwi ji jing tong. CBC. MCQ mang si bong. MCQ. Bong ni English bai bisi sinai ya dui ni man panch ni man phano. Short short chicken thong bong khai. Bangla khe number o sin ba, sila para para. Para para sio sio ya, tak du cover khai ba, ele chwng ba 11, 12 o. College o khe tei ki sinde de. College ni si suya de. Apa nuk sa bo ek patar pai khe buko number sumaya la. Ele ek patar se. Dui patar o. Ai ro abisi siya, bang mai abisi. Tet ma ka si ka. Charta, pasta patar thango. Thangya ani khe. Kudre duita rok ekta thango. Pol science rok ni. Sari mai yang ase. Dalaio. Buni Rusel ni bag da paikha sido. Result yak nang ba. Complete da sido. Result yak bo ba siang nang ba. Bini education bag le. Bini bo complete. Gela si kole complete ni ye. Kala rong ni. Bupen. Bupen. Rusel. Imi. Sayon. Sayon. Saslang. Saslang. Gela si bag. Mukesh kai? Samon. Samon. Somes. Johon to porliya. Johon to bad, Jolai bad. Jolai bad. Sir clear khai di sab sab. Mukesh, ne, Rajiv. Ani bag no. Ani bag. Rajiv. Kong kong. Uke. Uke. Uke na ang phajil, abo je chalak sui. Aya saya sa ang kha chai na ham sa bayo. Buji ongha le ro se, tam se. Nokol thayo borok, nokol thayo. Sini ang nokol. Tlang phano, tlang thango pai o, iko do pora hai do. Kagla ro se kotor kotor kari mano, yang mal phai tongo. Kun mote ore ore siki hai o, ko busu mano ba, tlang phano le kari simaya. Expert wng nango nokol bo. Kari ma, tlang o thino phai do, abo sem tong phainai. Sisi maya ang kai, kari simaya ang kai. Phai hino jebo su tung tung thui tongo, bo kari simaya. Bai masa. Tamse, internet adar ko mobile se siyo, kiriya. Bole aro han manani. Masa anu malam mem kena kena bro, fail kale ang kok bro go. Bro. Internet lo tes parikha amar mani. Hai, nini ta halam te. Ini ani, ani. Internet lo kun ko haya. Final mang phaya. Seiba se 10 mark ni kaham ke seiba se dam ba diye. Final mang phaya ni khai. Ani khe MCQ, ani khe tam phai bisi, ani khe hisab bisi phai o morasa. MCQ o 10 tan jaga satta chakha. A sat no mano, noi ma khe pass ta phro. Hingke o 10 mark ni tin pata, char pata se sikena. Ekdom number riya. Tei bwrwi swinani ang o horo uansukha. Age history mang phaio. Bo aphuru bota wng kuya deba, kotor ya deba. Ani duita bag tongsa. Kwtal kwtal haimo ba pick up phunuk kha da. Duita tong, duita history, third semester bai. Saba se. Ni amo te kang le chari sina nang kok, kok thai bili ri sina nang. Na khadi mata taba ang. Te bili kok thai bili ri sina sa. Tabri jaman sido. Tumbai nga sari di. Di mana bro? Ta exam nang kha ba. Third semester rok ni se. Third semester rok ni. Tong ran. Third rok ni tongkho oro mar gala tak bai second semester ni cholna. Oh, third ni phai mar se kya. Saman no nang mata nang. O, Rusal chong roi thang bro nang mata. Ya te. Tang le aro kus gaje. Ya, ko nang ya. Pona mo song ya se o ba hello. Hello. Ang abo college to burke ma pori hini kisa thangna mo si pori ke to ba. College life o kisa tong kanya hinwi. Kanya khe bwla. Tongthok se hega ni. Ama ho se hega ta. Hai da. College dong lam bwrwi ne hega ta. Rui ne jala jala thai bo ke ka bai se. Nin bwrwi sing kai. Bang lai, bo dong jala ya bwrwi. Bwrwi ta ma cho. Ngai nang thang la se. Rui ne sini ya da. Sida ang college ni tolong chehra bosong. Palang hai te, kera hai, palang, palang sida. Bosong khai kisa. Palang hai. Chitran bwrwi rok te. Bwrwi ke wala lai ke bo, resmi khai kisa lai yo. Palang wala lai be. Palang borok, palang borok. Mara khaina pat thang tak duijon se walai mani. Bo thango, separa gai ne, te bahar thango ne, separa gai, bo nang se. Wa wrestling khai ho, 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 ho. Nang bo khato mai sa. Chwng bo tam khai, chwng khe dol bang de, 12-13 jon chwng chwla. Ang Rusel tong yang ni bai khe 15 jon chwng. Rusel bo thango. Chwng khe borok kung khai rw, khai pe ra khai bai ko sari. Are hai. Bura rok wala lai besrai rok. Bura chwrai sikla aro kebo kwrwi. Nini ani babu no bunai, nini ani kaka no bunai. Khlai kha sino. Ule khlai kha sino, je tong kwrwi sino. Yango jamani bupha bo, jamani bupha ni kenyang bupha ba. Chwla bo kwrwi bong dolo bwrwi mangsi charjon pajon hamle. Tam khaina kha, tam khaina ja. Sing sing ma tongo jaga ta. Bwsa ta, ya dal di bwsa di bwsa di. Hebono, tam te kami rogo le, tam te rogo ta kaisa boji busi mas rogo. Kwcham somin chao. Tongna se thini thangbe thang lang jagya. Kwcham somin chao na. Bila chumui, ko chumui. Juta.